اللهم لك صلى الله عليه وسلم تسليما. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. وقامت الصلاة الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة الشمس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله ربي الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. تسبيح فاكما رسول الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بفترات تحصل ولا قلبي فأجون في طلب البلدان فأنا فيما لا طالب كالحيران لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من ومن قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم فصل على محمد وآله واجعل يا رب رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقه فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. وصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتوسل إليك اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا إن الله اشفع يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا
يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. Ask for your hajat from Allah subhanahu wa ta'ala. يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وحدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. لأرواح المؤمنين والمؤمنات فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم إن تبدوا الصدقات فنعم هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, very briefly,
on this Tuesday night when we gather to recite this dua, which is associated with Ma'soom, one of the better du'as as far as doing Tawassul to Imam and getting our hajat accepted. We ask Allah subhanahu wa ta'ala that all of those people who joined us in making this dua tonight and those who requested us to make dua for them, may Allah subhanahu wa ta'ala fulfill their hajat. And at the same time, all of those, our marhameen who are no longer with us, we make dua for their elevation in their status as well. That if there was any misdeeds or lapses in their life, may Allah subhanahu wa ta'ala overlook their mistakes and lapses and give them a place in the Jawar of Masumeen alayhi salatu wasalam. I recited this ayat from Surah Baqarah, verse number 271. In this ayat, Allah subhanahu wa ta'ala addresses, it's a phenomena which you and I come across, and sometimes we are puzzled which is right and which is not right. The ayat says, if you disclose your charities, so the discussion is regarding charity, that as well, if you were to disclose, because a lot of times the question is, should we tell them, should we not tell, should we disclose, should we not disclose? Is it okay to disclose? It is not okay to disclose. What is the reasoning and rationale behind it? This is your answer. Chapter 2, verse number 271. If you disclose your charities, that is well. But if you hide them and give them to the poor, that is better for you. So if you look at it from the aspect, giving charity openly or disclosing it or concealing it, both of the situations are considered to be good in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. He didn't say this is better or this is less, or this is good or this is better or this is the best option or this is least. None of those things were mentioned. It said if you disclose your charities, that is well, good deed. If you conceal them and give them to the poor, he says, it is better for you. And it will atone for some of your misdeeds. And Allah is well aware of what you do. So this is one of the opinions as well of ulama, whether should we disclose our charities or should we conceal our charities. One of the reasons they mention, and now they're both opinions there. Some say, well, it's better to disclose it. Some say, well, no, it's better to conceal it because charity is part of asceticism, zuhud. And it says, afdalu zuhud, ikhfa'u zuhud. The best type of asceticism and zuhud is to conceal it. Not that I become a little bit pious, I start reciting namaz al-shab, I start giving charity, I start coming to masjid, I start doing some of those things which we have considered them to be, sort of like a link, associated them with someone being pious. Whatever your perspective of someone being pious is, I think majority of us think the person who starts coming to masjid a lot, the one who starts praying namaz al-shab a lot, the one who starts fasting, we consider them to be pious. Now with that scenario, it says, afdalu zuhud, ikhfa zuhud. The best type of zuhud and asceticism is when you conceal it, when you keep it hidden from the eyes. That means I should be zahid, I should be ascetic, but I shouldn't go around telling people, oh, I'm mashallah now zahid, that I start praying namaz al-shab now, or I've never missed a namaz al-shab, in the past couple of years now. I've never missed a namaz al-shab, for example, because I keep on mentioning namaz al-shab, salatul layl, because the wajibat is wajib on everyone. It's the mustahab prayers that how many of us are able to make. And that too, which is in the morning. People have a hard time getting up for fajr, let alone salatul layl. So it is one of the signs of someone's zahadat, that they are zahid, that they, for example, offer salatul layl. Or someone, starts giving charities. So it says, ikhfa'u zuhud is a better deed. Concealing it is better. So from that aspect, you might say, well, this is their argument. Those who think that giving charities secretly is better. But then there's an argument against it. That no, giving it openly is better. Why? Because when you give openly, you encourage others to also join hands.
Amongst the group of 100 people, if one person gives it secretly, no one will find out. Good, you kept your good deed hidden from the eyes of others. But this is one of those good deeds where even if you were sort of showing off, now that's all within the heart of an insan. But it does what? It encourages 20 other people to go ahead and chip in. This person is giving, let me go ahead and give in as well. Sort of serves, it's an icebreaker. When one person gets on, we all jump in the bandwagon. Sort of like scenario is like that. So this is where the ulama have given their ara. Some mention that no, actually giving openly is better than giving it secretly. And then there's a falsafa behind it as well, where if you are giving it secretly, there could be the element of show off in it, even when you are giving it secretly. That insan does not want to display anything, not the concept of showing off, rather it is the concept that insan gives it secretly for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, doesn't want anyone to find out about it. The sincerity might be lacking, that all he's focused is, let me just give it secretly. The focus has been moved from the sincerity of Allah subhanahu wa ta'ala, that it is being done for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So if a charity is done disclosed manner with this khulus, it is superior to the charity which is done secretly without any khulus. So it is possible someone gives, I don't really care for anything, I just want to give. So this is where the concept could be understood. But this ayat is very straightforward. Ayat number 271 from chapter 2, which says, if you disclose your charities, that is good. But if you hide them and give them to the poor, that is better for you. So now the translation tells you that one is good and one is better. But the Arabic says, in tubdu sadaqat fa ni'imma hiya. That means it's good. Ni'imma, the word is used over here. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqa'a fa huwa khairun lakum. And if you were to give it to the fuqara, that is good for you as well. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. The point over here is, when you do give, what is it that you achieve from it? One is the achievement of that which you're trying to give charity for. For example, you want to make the lives of the poor and the needy better. The people who are in need, we want to make their lives better. We want to put food on their table. We want to make sure that they don't go to sleep hungry. These are some of the objectives that we are trying to achieve, for example, from this charity. It says, while you do that, which is a sharaf and an honor for you, because not everybody has the same sharaf and honor, it will atone for some of your misdeeds as well. That means what? Giving charity. While I pray, I fast, I do hajj, I do all of these other wajibat which are wajib aini on me. They are good, but they're not necessarily wiping out my misdeeds. I pray because it's an obligation, but does not mean that my prayer is wiping away my misdeeds from the past. But there are certain acts which Quran says if you perform, it wipes away, dissolves your past misdeeds. This is one of them. It says what? If you were to give, it will atone for some of your misdeeds, and Allah is well aware of what you do. With this muqaddamah, there's a hadith in Ma'an al-Akhbar. Shaykh al-Saduq narrates this tradition, counts it, narrating it from our sixth Imam, Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salatu wasalam, in which the athar and the effects of some of the sins that we perform. That dua kumail, when you read Allahumma ghafir li ad-dunub allati masalan tughayyiru an-ni'am, Allah forgive my sins which convert my good deeds. What are those sins? Sixth Imam goes in the depth and details of what those sins are, points out to us, these are the sins which are converting your good to bad. The ayah says you give charity, it wipes away your previous misdeeds.
some mistakes that we've made are something which are then wiping away our good deeds. See the point here? That you do good deed, you give charity, it removes a negative from you. Now there's certain sins that you do currently which removes a good deed from you, which means it converts a good deed into bad, for example. So Imam makes this dua, Allahumma ighfir li ad-dunub allati tughayyiru an-ni'am. That Allah forgive those sins which convert your ni'mat. The ni'mat that you have bestowed upon me, they are changed. What are those? Inshallah, we'll get into that discussion in the next weeks to come. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the tawfiq and ability to stay away from the sins which convert our good deeds into bad. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep us away from those sins which convert the ni'mat into sayyi'at. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا عبد الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك وعلى جدك وأبيك وعلى أمك وأخيك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس وعنس النفوس، أيها المدفون يا عبد خليل بن موسى ورحمة الله وبركاته. السلام عليك صاحب الأسر والسماء، السلام عليك يا معمل الإنس والجان، السلام عليك يا شريك القرآن، أجل الله تعالى فرجك سهل الله وفرجك وظهورك وجعلنا من أوانك الصالح ورحمة الله وبركاته.